artık sen saçlarımı tararken ben de görebileceğim değil mi Eylül? Evet Nazcığım. Aynaya bakıp göreceksin. Günaydın. Günaydın. Günaydın babacığım. Nasılmış benim meleğim? Çok iyiyim baba. Eylül saçlarımı tarıyor. Bu aynayı nereden buldun Naz? Buldum işte. Naz doğruyu söyle. Ablam verdi. Eda! Eda! Efendim baba. Buraya gel. Ne bu? Ayna. Kimin aynası peki? Annemin aynası. Aferin, biliyorsun demek. Peki nereden çıktı bu ayna? Dedem verdi. Bana haber vermeden dedenin mi gitti sen yoksa? Özlemiş. Konuşma! Hemen geri götüreceksin bu aynayı. Hemen geri götür! Herkes aşağı! Herkes hemen aşağı! Hemen aşağı! Sizi serbest bırakmaya gelmiyor değil mi? Yine kafanıza göre takılmaya başladınız. Baba ben kötü bir şey yapmadım. Aşağı! Aşağı diyorum, çabuk! Herkes Sonunda aşağı! ben dedim ama fırtınadan önceki sessizlik dedim. Lanet devri bitti artık. Disiplin geri geldi. Biraz anlayışlı davranalım dedik. Suyunu çıkardınız. Buna iyi niyeti kötüye kullanmak denir. Artık buraya kadar. Sen okula gitmeyecek misin? Sen bilirsin. O zaman bu eve de gelmeyeceksin. Bu evde yaşıyorsan bu evin kuralları var. Okula gidilecek. Anladın mı? Sen hanımefendi, 2 gün evden gittik, karakollardan topladık. O telefon kapanmayacak dedim, dün aradım yine kapalıydı. Kimden izin aldın dedene gitmek için? Bana sordun mu? Ben size gidilmeyecek demedim mi? Yasak demedim mi? Sen zaten ayrı bir vaka. Kamerası bitmeden flütü başladı. Ata bineceğim dedin, bindin 2 hafta. Yüzmeye gideceğim dedin, gittin. 1 ay bile sürmedi. Tiyatro kursu dedin, gittin mi bilmiyorum. Dur artık bir yerde. Karar veremiyorsan bırak ben vereyim. Hepiniz için geçerli bundan sonra. Benden habersiz adım atılmayacak. Dışarıya çıkarken nereye gittiğinizi bildireceksiniz. Hafta sonları dışarı çıkılmayacak, yasakladım. Dershanenize Ersal götürüp getirecek ve kapıda bekleyecek. Hele başka bir yere gitmeye kalkın. Futbol kursu bitti, yasakladım. Senin kameran, flütün de bitti, yasak, yok artık. Ben ne yaptım ya? Bir tek flüt çalıyorum o kadar. O da sen seviyorsun diye. Çalmayacaksın. Baba. Yasak. Yasak artık, yok. Ne oldu? Yukarı çık Naz, ben sana gel demedim. Baba. Yukarı çık dedim. Hepiniz odanıza. Hemen! Ama baba orada. Ben ne yaptım ki? Ne oluyor ya yine? Ben ne yaptım ki? Niye bağırdı o kadar? Bir şey yaptığın yok. Babam normal haline döndü sadece. Son birkaç haftadır gördüğümüz babam değildi ki zaten.